Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta I un firme. felis anochi. Un bia mas, danki pa permití nos drenta den boso kas, den bo seno di trabou, den bo outo, skuchando e programa Prohibí pa Lubidá. I pa esnan ku a join pa promé bia, nos ta ripití awe un bia mas e e pakiko awe e programa Prohibí pa Lubidá, presentá dor di Gerrit Francisco Schotte na nòmber di Movementu Futuro Kòrsou ta eksistí. Pasado òf historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha den kada unu di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin e obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat. P'asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo i no ta tur ora esaki ta den bo man. P'esei bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá, pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. I awe shonnan nos ta bai papia di desishonnan ekonómiko, desishonnan hurídiko ku ta afektá i influenshá abo, pueblo. Desishonnan polítiko, desishonnan di maneho i tin ora desishonnan polítiko robes ku ta kosta abo, abo ku ta skucha, e ta kosta abo i ta hasi abo doló. I e pregunta ta, E ta hustu? Esaki ta lokual pueblo a vota p'e? Pero promé ku nos yega einanan, nos puntonan di kontakto. Nos selular pa manda mensahe, sms, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, e selular pa bo manda mensahenan di teksto durante e programa. 5 18 24 58. E BB Pen di MFK 29 CBA 135. Nos BB Pen di MFK 29 CBA 135. Nos adrès elektróniko info@mfk.an, info@mfk.an. I obviamente por sigui nos via di kanal di Twitter account, nos mundu, den kaso aki, sosial, ku awe a traves di Twitter account, nos por keda informá ku e último akontesimentunan, komunikadonan, informashonnan, notisia relevante, pa ku polítika, e account Appelstart Gerrit Schotte, nos Twitter account Appelstart Gerrit Schotte, nos Facebook account, ku ta facebook.com/SchotteGerrit, nos Facebook account, ku ta facebook.com Schotte Gerrit, ku nos ta publiká dokumentonan, nos ta share videonan, nos ta manda tambe portretnan, kaminda abo ku informashon aki, obviamente verídiko i balansá, bo por saka bo konklushon tambe durante di e programa Prohibí pa Lubidá. Nos account tambe di Instagram, ku ta Appelstart Gerrit Schotte. Instagram, ku ta Appelstart Gerrit Schotte. I, obviamente, nos kanal di YouTube, ku e programa aki ta wòrdu botá den oranan di mañan meinta, digitalmente pa asina abo por sigui òf ripití òf si bo no skuch'é awe, skuch'é mañan di forma digital. Esaki ta youtube.com, bo ta drenta den youtube.com, bo ta tek ariba Gerrit Schotte, pega na otro i bo ta drenta den nos kuenta, nos kanal i bo por bai over na e kanal kaminda bo por klik i ripití e programa djawe. I djasabra último, nos a papia riba diferente tópiko. Pero nos a papia riba lokual e último 3 lunanan aki a bira e kampaña, e bandera polítiko di e gabinete aktual ku nos tin, ku ta gabinete Wiels Hodge. Gabinete ku, por sierto, den siman pasá a entregá su retiro i awor aki ta den su status demishonario. Kiko ta demishonario? Un gobièrnu ku a kai, un gobièrnu ku no ta gosa mas di sosten di mayoria, i ta asina ta, e gobièrnu a bai promé ku ora kas, e no ta gosa mas di sosten di mayoria den parlamento i nan a entregá nan retiro. Nan ta handle kasonan andante, preparando lugá pa e gobernashon di e 11 parlamentarionan ku a disidí di forma un mayoria ku ta yama su mes e koalishon di e pais aki. Mi ta kere nos tur sa a base di kiko nan i kon nan a yega na e mayoria aki. Un miembro di un partido a bai firma promé ku su partido riba un dia atardi i a bai duna e bloke di 10 un mayoria di 11. E dia ei tur hende a kere ku e partido mes, e organisashon, tabata na kaminda ku sobranan pa bai over na firma i duna sosten di e gobièrnu nobo pa ku gobernashon di Kòrsou. A resultá ku ta bula e persona bula kurá. Manera nos ta bisa den bon papiamentu. Ami ta kategoris'é manera kos ta. El a hòrta e asiento di e partido. That's it. Den siman ei, ora den rueda di prensa, aktual promé minister demishonario, señor Daniel Hodge, a anunsiá ku nan a entregá nan retiro, un ora promé, na gobernador suplente. A bin resultá ku señor Glenn Sulbaran a haña palabra. Aparentemente, I lokual el a deklará ku su propio palabranan ta ku p'e e situashon ta fásil. E no tin problema ku e minister ku el a buta, ku den e kaso aki ta e minister di Finansas, esun ku a bin ta prepará pa pueblo di Kòrsou tur e medidanan den e último seis lunanan i aktivamente den e último tres lunanan den e gobièrnu nobo, pasobra no lubidá e tabata forma parti di e gabinete interino ku a tumba gabinete Schotte dia bintinuebe di sèptèmber 2012 i el a drenta komo titular di Finansas, ku den e kaso aki ta señor José Jardem. Awe e realidat ta ku señor Glenn Sulbaran durante di e rueda di prensa i ku asombro tende kiko el a deklará. El a bisa ku e no tin problema ku Jardem, dus pa su banda e minister di Finansas aki lo keda sintá i p'e ta fásil pasobra e no tin niun hende pa bai konsultá kuné. Klaru, pueblo, analisá i saka bo konklushon. Klaru, bo no tin niun hende di bai papia kuné. Ora bo a hòrta asiento di partido, Ta ken bo ta bai konsultá kuné? Un tin partido tòg? Ba kue kos di partido. Ke men no tin un achterban pa bo bai konsultá kuné. Akinanan nos a dun'é 100% rason. Pero drentando den e tema djawe, ta hopi importante pa bo analisá lokual a sosodé. Pasobra p'e motibu di no tin yu hende di duna kuenta di rason, awe ta bai subi OB na 9%, ta bai introdusí grondbelasting ku un modalidat nobo ku ta bai manda un taksateur kalkulá bo balor ekonómiko di bo tereno i di bo kas i pasá beorei e grondbelasting ku lo subi a base di e balor ku nan duna bo kas. E OB nan ta siele pasobra nan ta buskando pa kolektá 17.8 mion florin èkstra den kaha di gobièrnu anualmente. I e grondbelasting nan ta hasiendo esaki pasobra nan ta buskando 10 mion florin adishonal den kaha di gobièrnu anualmente. Di otro un banda, p'e ámtenaranan ku nos a dediká e dokumento ku nos a haña siman pasá na nos redakshon, nos a haña sa di e 25 medidanan ku señor Jardem a menshoná den un matutino un par di siman pasá, nos a haña sa sinku di e medidanan banda di e OB di 9%, banda di e grondbelasting ku ta bai subi ku nan ta bai balorá atrabes di rapòrtnan di taksateur den e próksimo lunanan. Nos a haña sa di sinku medida mas ku ta preparando pa empleadonan públiko di e aparato di gobièrnu. Un di e medidanan ta trese kambio den e klóusula di e órgano ku ta CGOA, e sentral kaminda ku diferente bòdinan instituí den nos pais ta kontra otro i ta duna tambe su opinion riba proyektonan di lei vooral ora nan ta mishi ku den e kaso aki empleadonan públiko. Di dos medida ku nan ta preparando i e nota ku nos a haña ta un nota ku nan ta yam'ele un plan van aanpak. Nan a prepará, nan tin tur e leinan ya kaba indiká kaminda tin ku trese kambio i e di dos medida ta nan ta bai trese kambio den e loontrede. Riba nan ta yam'ele wijziging van de loontreden en de uitloop van de bezoldigingsschalen per 1 januari 2014. I nan ta bai trese esaki den Loonregeling Werklieden Curaçao 1969, het Bezoldigingsbesluit di 1998 i tambe e Bezoldigingslandsbesluit di Korpspolitie Nederlandse Antillen 2000. Dus, e medida di loontrede ku nan ta bai trese kambio i introdusiele pa promé di januari 2014 i tres, Halvering vakantie-uitkering voor twee jaar per 1 januari 2014. I den e plan van aanpak nan tin precies kiko ta tur e stapnan ku nan tin ku kana. pa nan por yega na e resultado felis di a introdusí e medidanan aki. I no lubidá, tur esaki den lus di ku tin un situashon finansiero prekario, mester hala mara i mester hala bo faha mara i a manda bisa tambe pueblo ku nos ta den tempu di ousteridat. Anto pueblo tin ku ta konsiente di esaki pasobra e medidanan aki ta pa nos por wak mihó tempunan mañan. I nos ta sigui. E di kuater medida ku nos a buta i nos a trese dilanti durante e programa di djasabra, ku nos a haña den e dokumento ku nan ta yama Notitie behorende bij plan van aanpak. Sinku dje medidanan di e bintisinku medidanan ku nan a kanta, pero ku nan no a divulgá ainda. Kuater ta buitenwerkingstelling van de indexering voor twee jaar, per 1 januari 2014, i tambe bou di e medida aki tur e leinan i e beleidsdokumentonan ku nan tin ku trese kambio na dje ya kaba tinká den e notitsi ku ta den e plan van aanpak pa trese e sinku medidanan aki, introdusí nan i nan drenta na vigor. I e di sinku medida ta e buitenwerkingstelling van de loontreden voor twee jaar, entrante un di januari 2014. I akinan nan tambe nan tin tur e leinan, artikel 6 van de Werkliedenverordening 1944, artikel 18 eerste lid van de Landsverordening Materiaal Ambtenarenrecht PB 1964 numera 159, nan tin tur kos ya kaba delineá, planeá pa introdusí banda di e OB di 9%, banda di e grondbelasting, E sinku medidanan aki ku nos a kaba di menshoná. I aparentemente tin 20 medida mas na kaminda, ku te ainda nos no sa kua nan ta. Ironia di bida ta ku den e siman ku a kaba di pasa, nos a tende ku aparentemente tin un par di konseho ku gobièrnu a haña di su departamentonan ku ta indiká ku den e desishon pa sea para òf terminá e kontrato aktual ku Usona tin ku e aannemersbedrijf ku a gana e destaho públiko pa konstrukshon di hospital nobo, tin stipulá kaba kuantu e daño finansiero na pueblo di Kòrsou abo ta bai ta. Dikon mi ta bisa daño finansiero? Shownan a tumba gobièrnu dor ku dos asiento a wòrdu hòrtá. Un di partido man, un di partido MFK. Partido man tin ku biba ku e realidat awe ku e persona ke tu bai ta den e mundu polítiko. MFK ta biba ku e realidat ku nos a wipe out e persona for di arena polítiko na momento ku nos a yama elekshon delantá. E persona awe no ta konta. Entei presente. El a wòrdu eliminá for di arena polítiko i MFK a pra a trata i a purifiká su proseso despues ku el a nase apenas, apenas, selebrando awor na mei 3 aña di eksistensha. A base di traishon, parlamentarionan a bin ta prepará gòlpi di estado. A bin ta prepará daño na nos demokrasia. I a base di traishon, despues di elekshon, a forma gobièrnu nobo. Anto konsekuensianan ta ku si nos tabata sa di ku tin ku bin un reforma di nos AOV su fondo. Nos tabata sa tambe ku e seguro médiko básiko lo ta tin ku wòrdu introdusí. Pero den un forma totalmente otro. Segun nos a komprondé i segun e proyekto di lei ku nos a prepará, e seguro médiko básiko general mester tabata algu general i práktikamente mester a garantisá komunidat ku e base di kuido médiko atrabes di un verplichte basisverzekering lo drenta na vigor. Tur lokual nos ta konsiderá komo un gobièrnu responsabel ku ta respetá abo siudadano, abo ku ta skuchando nos na e momentonan aki, ku ta duna balor na lokual abo ta nifiká den bo famia, sea komo e tata, e kabes di e famia, sea komo mama, ku tin ora tin e ròl tambe di e tata ku ta ousente, e mama ku ta kriando e yu ei p'e ta. En todo kaso, meimei di tur lokual bo tin na bo rekursonan aktual, bo dun'ele un mihó bida. Pa mañan e biba un realidat diferente por ta na lokual nan abo den bo tempu no por tabata tin pa bo por tabata tin e desaroyo adekuá i nesesario awe pa bo por ta un mas ku ta kontribuí den nos komunidat. I meimei di tur esakinan, e basisverzekering ku ta wòrdu introdusí robes pa drechi den kuminsamentu di aña 2013, pero tambe e presupuesto di aña 2013 ku ta wòrdu introdusí ku oumento di OB na 9% i tambe grondbelasting ku ta bai subi kolektando 10 mion florin mas pa kaha di gobièrnu i tambe 17.8 mion florin mas ku e subida di OB ta bai trese pa kaha di gobièrnu. Shonnan, nos a haña konosementu ku e gobièrnu aktual Gabinete Wiels Hodge for di 29 di yanüari den un dokumento numerá 2013 slash 00 53 55 ta na altura ku nos komo pais lo bai paga un claim miyonario, un claim miyonario si acaso persisti cu pasobra kier politico di cambia e localidad pa traha e hospital nobo of pa kier hasta obstrui e kontratista ku a gana su destaho públiko di bai over na traha e hospital nobo. Anto, e dokumento nos ta but'ele online awor. Pa bo lesa huntu ku nos kiko e gobièrnu aktual ta preparando den kontra di abo i bo famia. E ta buskando, e ta buskando 17.8 mion florin mas ku e medida di OB ku tin ku subi na 9%. E ta buskando 10 mion florin mas di entrada ku e grondbelasting ku nan ta bai oumentá. Anto, riba facebook.com/schottegerrit awor bo por lesa huntu ku mi e lokual e kontenido di e Konseho Finansiero, Ekonómiko, Presupuestario tin pa abo ku ta biba den e komunidat aki, bo por lesa lo siguiente, Unu, Financiële consequenties indien het contract wordt ontbonden. I nan ta duna bo si Ballast Nedam terminá fase A, nan a buta tres supsenario posibel. E promé senario lo kosta un total di 34.8 mion florin. Si akaso bo terminá e kontrakt despues ku Ballast Nedam kaba di kumpli ku fase A. Tin un senario tambe, B, later starten op basis van het huidig ontwerp, si nan terminá e kontrakt bou di e kondishon aki, in dit geval zouden de totale kosten tot start bouw 51,5 miljoen gulden bedragen. Ke men, e reperkushon finansiero lo ta 51,5 mion. E senario C, ku ta bisa later geheel nieuwe start, e total aki lo kosta 73,8 mion florin. Dit bedrag is opgebouwd uit de kosten voor een nieuwe aanbesteding en de indexeringkosten en de reeds gemaakte kosten. Ke men, tres senario. E promé ta 34,8 mion, claim, ku abo, abo pueblo di Kòrsou tin ku paga. Paso ora gobièrnu nan ta claim e, ta bo, pagadó di belasting, ta drai p'e plaka ku ta sali for di kaha di gobièrnu. E di dos senario ta 51,5 mion florin. Claim ku abo ta bai paga. Por ta OB ta bai bira awor 18% pa nan por haña haña sufisiente fondo pa paga e claim aki. T'esei ta e mensahe ku e gobièrnu aktual, Gabinete Wilsoch, ta mandando nos ku e dokumentonan aki ku nan tin skondí, sí, skondí. Pasobra no lubidá, ta tin reunion over di hospital ya kaba dos bia den Komishon Sentral den Parlamento. Ante e dokumentonan aki no a subi riba mesa. Prome Minister, señor Daniel Hodge, awe den su status demisionario no a share e dokumentonan aki ku miembronan di Parlamento. Pero ban sigui bai. Ban sigui lesa pagina tres. Un análisis así riba si acaso terminá tussentijd, awor aki, ante tempo ei, nan a kalkul'é per 1 februari 2013, kiko lo ta e reperkushon finansiero. Anto shonnan, e total di gastunan n'e momento ei ta bira 61,4 mion florin. De totale kosten tot start bouwbedragen dan 61,4 miljoen gulden. Dit bedrag is opgebouwd uit de kosten voor een nieuwe aanbesteding, de indexeringskosten en de reeds gemaakte kosten. Esei ta si acaso tabata tin un tussentijdse ontbinding per 1 februari 2013. Obviamente e documento aki ta yega den nos man apenas awe, pero den e tempo ei e karta, e konseho aki di Ministerio di Finansas ta fechá 29 di yanüari 2013. Intenshon tabata ta pa den Konseho di Minister nan a tuma un desishon i ontbind e kontrakt per 1 febrüari. Anto ekspertonan finansiero a bai analisá kiko ta e konsekuensianan i a buta esakinan riba papel pa gobièrnu. Anto awe, di un manera transparente, abo, huntu ku mi, por analisá, lesa pa bo mes kiko e kontenido dje dokumento aki ta. Pero e kos no a keda einan. Ministerio di Finansas a bai over na evaluá impakto ekonómiko i e gastunan adishonal presupuestuario ku lo tin pa ku presupuesto di pais, si akaso ontbind e kontrakt. Anto, lo siguiente ta wòrdu señalá. Dat impliceert dat Curaçao voor 2013 een investering misloopt van 90 miljoen gulden. Awor na Papiamentu, e kos e akshon aki di terminá e kontrakt ta impliká ku Kòrsou lo pèrdè di gana un boost den nos ekonomia na balor di 90 mion florin, ku lo tin un impakto negativo ekonómiko ku segun e kálkulonan di Ministerio di Economische Ontwikkeling, Ministerio di Ekonomia, ta redundá, aha, palabra masha importante, ta redundá. den un inkrimping di nos ekonomia di entre 0.5 pa 0.8%. Shonan, un pais ku na aña 2010, ora gabinete Schotte a sinta, nos tabatin nos refineria plat. Pasobra maneho di RDK, huntu ku diputadonan di gobièrnu di turno, a laga e último 10 añanan den BOW, kompanianan estranhero, huntu ku Aqualectra, masakrá, mal manehá un planta di BOW, ku kousa ku apenas tabatin un kresementu ekonómiko di aña 2010 di 0,1%. Lesa e dokumento awe ku un desishon pa para, pa terminá, pa someter kualke polítiko, mi no gusta Amstelterrein. E kos ku Schotte prepará, ami ke otro, ami ke Zakito, ami ke Westpunt, ami ke Oostpunt, behalve Amstelterrein. Anto, no obstante, ku tambe kosta plaka, e ke ta perdurá. Nan ta sigui, ku loke nan ta bezig ta hasiendo. Pero, abo ku ta skucha, puntra bo mes, ta hustu pa abo paga pa loke ku abo n'e momentonan aki e desishon hurídiko aki, e desishon ekonómiko aki, e desishon polítiko aki, tambe tin un reperkushon pa abo, anto abo tin ku paga p'e, bo tin ku paga i ta responsabel pa desishon ku gabinete Wilsoch ta pretendé di tuma den Forti, sea ku gabinete di profeshonal òf un gobièrnu polítiko, abo tin ku paga pa desòrdu aki. Mi ta sigui. Verder ta bisa den dokumento ku gobièrnu tambe pèrdè di, kon ta bisa, pèrdè di kolektá entradanan di belasting entre 18 pa 30 mion florin. Danki na tur spin-off ku ta wòrdu kreá ku trahamentu di un hospital nobo. Anto, na página 4, nan ta duna un resultado di e kombinashon e efekto di ontbinding di kontrakt aki, di terminashon di kontrakt aki, pero tambe di uitstel di invershon aki, ku no tin ku sosodé simplemente pa ekonomia. Pero na mi puntra asina aki. Despues di 50 aña, ta tende, for di tempu di demokrasia nan, ku ta bai bin un hospital nobo. E pueblo aki no meresé berdat un hospital nobo. Ku tur ekiponan di último teknologia. Nos zùster, nos dòkternan, nos spesialistanan, no meresé un espasio adekuá pa nan por duna abo e kuido di hospitalzorg? Bo no meresé esei? Ta pa kua piká di kua hende abo tin ku paga n'e momentonan aki. Anto tende e senario mínimo i e senario máksimo ku lo ta bai ta e konsekuensia di paramentu di henter proseso di hospital nobo. Efekto mínimo ta 69,5 mion florin. Anto efekto máksimo ta 103,8 mion florin. I nan a bai mas leu. Nan a analisá kua di e montonan aki, e un di 69,5, si e senario ei, ta loke pueblo, gobièrnu tin ku bai paga, tin un buraku den presupuesto di 34,7 mion florin. Nan no sa unda tin 34,7 mion florin pa paga p'esun ku disidí ku bai terminá e kontrakt, bai posponé e invershon aki, bai tin un buraku di 34,7 mion florin. Den E scenario minimo. Den e scenario maximo di 103.8 miyon florin, e buraku ta un buraku di 69 miyon florin den nos presupuesto. Sí. 69 miyon florin. Anto, mi ke bo para na lo siguiente. Nan a bisa ku e situashon finansiero ta asina erg ku mester bin medida. Gabinete Betrian, e golpistanan, a bai World Trade Center, nan a yama e kos Diálogo Nashonal. Nan a komuniká na tur hende ku gráfikonan masha devastador ku nos situashon finansiero ta prekario si no bini reforma di aov i bini reforma den nos seguro médiko básiko. Awor resultá ku den di tres siman di òktober e gabinete prepará tambe un proyekto di lei pa subida di OB te ku 9% i tambe subida di grondbelasting na komunidat di Kòrsou. Esei sí, nunka nos no tende di dje. Nos tabata sa di e AOV, nos tabata sa di e fondonan di salubridat. Minister Constancia a traha riba diferente proyektonan pa mitigá, pa baha gastunan di gobièrnu den direkshon di henter e kuido di salubridat públiko. No lubidá adaptashon di preis di remedinan. Importashon di remedi ku awe tin un máksimo di gananshi di tòp riba e bedragennan. Diferente proyektonan, NBG, Receptregeling, diferente proyekto ku a wòrdu enkaminá, pero di OB 9% i di grondbelasting nunka nos no tende. Di halvering di vakantie-uitkering di empleadonan públiko entrante 1 di yanüari, di buitenwerkingstelling di indexering per 1 januari, di buitenwerkingstelling di loontreden per 1 januari 2014, tampoko nos no a tende. Pero komportá ku bo tin ku tuma asina tantu medida i tin 20 mas na kaminda, segun Jardem, bo ta tumando medidanan kontra e forsa laboral di bo aparato públiko, anto ta resultá ku bo ta den kapasidat di por paga claimnan miyonario ku pa kolmo bo no tine presupuestá tampoko. Shonnan, lesa e dokumento. Lesa e dokumento detayá pa bo por komprondé no kiko ta tumando lugá n'e momentonan aki den gobernashon di bo pais, di nos pais. Un gobièrnu di traishon, un gobièrnu formá a base di hòrtamentu di un asiento di un partido, un gobièrnu ku abo obviamente no a skohe den e konstelashon aktual. Un gobièrnu, manera nos a bisa 5 di februari 2013, e promé edishon di Prohibí pa Lubidá. Gobièrnu bou di e sirkunstanshanan aktual di e demokrasia ku nos ta biba por kai kada tres luna. Sí, kada tres luna gobièrnu por kai. Anto dicho hecho, gobièrnu a kai asta promé ku el a yega su tres lunanan di eksistensia. I e kos no a kaba einanan, pueblo. Abo ku ta skucha, nos ta bai over pa e Konseho Hurídiko di Departamento Hurídiko di Gobièrnu di Kòrsou. WIZ, Wetgeving en Juridische Zaken, dokumento numerá 2003 slash 006475. Aki den nan, e Konseho Hurídiko ta indiká gobièrnu riba diferente punto. I e ta bisa gobièrnu, masha fásil. Bo ke tuma un desishon, tum'ele. Pero ta bai tin konsekuensha. Ta bai tin konsekuensha. I bo lo tin ku paga. Mi ta spera ku bo tin zwaarwegende redenen. Bo ta tende? Ku bo tin motibunan di peso. I nos a butele online awor aki. Facebook dot com slash Schottegerrit bo ta weta e documento, e advies di Financiën i bo ta weta awor aki tambe e conseho huridico riba e totalidad di locual ta intencion di señor Helmin Wiels, di señor Alex Rosaria, di señor Humphrey Davelaar y tambe di esun corta asiento di Partido Par cu yama señor Glenn Sulbaran. Nan intencion ta di para e proceso, laga gobierno ta responsabel pa claimnan miyonario, con nan ta bay paguele awoki, obviamente nan no sa, Pero, mirando nan track record, e locual cu ta bay sosode ta cu nan lo bisa bo cu, uno, Schotte a haci e cos asina erg cu nos tin cu tuma mas medida. Pero no, no ta berdad. E situacion no ta malo, pasobra si bo tin e conseho for di 29 di januari 2013, Ku ta esaki ta e konsekuenshanan finansiero. Ta esaki ta impakto negativo ekonómiko si e invershon aki keda sin sosodé den aña 2013. Aparentemente e situashon ta hopi lukrativo den e aparato públiko finansiero. I ta p'esei ta bon bo tuma nota dje dokumento di Wetgeving Juridische Zaken den su totalidat. Les'ele, analisá i mira tur e konsekuenshanan hurídiko ku tini na momento ku por ta señor Daniel Hodge den su status demishonario mirando ku Hospital Nobo ta un lopende zaak, ta un proseso andando i ku di otro un banda si nan no tuma e desishon ku e gobièrnu polítiko ku ta bai bini lo tuma e desishon asina masakrando un bia mas abo i buta ku pronto lo bo tende ku tin introdukshon di kalke belasting eksistente òf introdukshon di kalke belasting nobo. Pa asina por haña tapa i paga claimnan miyonario. I no lubidá ku ta di e forma aki den e último 20 añanan nos a logra yega na un debe nashonal di kasi 6000 miyon florin di debe. Claim i mas claim, boluntat polítiko di no tuma desishonnan adekuá manera esun di AOV ku for di 1997 APNA i tambe direktor di SVB ta manda karta, 13 karta a wòrdu mandá di SVB pa ministernan di salubridat di turno di Antias Hulandes i tur a wòrdu neglishá. I awe we zitten met de gebakken peren anto ta introdusí AOV di gòlpi 60 pa 65 aña, ta introdusí un seguro médiko básiko ku no ta general, nan a saka kuido di djente i kuido di bo bril for di e pakete i awoki tur penshonado, tur persona ku a baha na ingreso, na entrada, na momentu ku nan a drenta den e faseta di ta un penshonado, awoki repentinamente ba haña tende ku bo tin ku bai paga mas pa ménos kuido. Sí, mas pa ménos kuido. Anto no a keda enanan, ta bin e OB di 9%. Anto shonnan, pa 17.8 miyon florin ku nan tin mester adishonalmente den kaha di gobièrnu anualmente, I dies mion florin ku oumento di grondbelasting, un proyekto di lei ku nan no lo tarda di presentá den Parlamento, pasobra nan a prepar'é kaba den den e proseso di Komishon Sentral i awor aki ta wardando pa mand'ele un reunion públiko, ta buskando 27.8 mion florin ku dos medida. Anto, manera e dokumentonan ku ya kaba bosan tin di un manera transparente, públikamente sí, atrabes di facebook dot com slash Schottegerrit, bosan por tuma nota ku nan ta preparando sí pa paga claimnan miyonario djis pa sasia set di kier polítiko di kuater persona ku ta yama nan lider den bo pais, ku ta yama nan lider den nos pais. Mester di miyones di florin, pero djaya bandanan no ta dispuesto di aseptá ku e proseso ku Isona a kana pa yega na e final p'e konstrukshon di e hospital nobo kuminsá, ta bai paga claimnan miyonario. Anto, nos ta boil down n'e mesun kos. E pregunta ku nos ta bai trata mañan den Because Entertainment Center shetor di anochi. T'esaki bo a vota p'e? Mi ta warda bo mañan den Because Entertainment Center. Nos ta bai tin for di shetor, nos ta warda bo pa risibi bo. I despues e agenda formal di e reunion aki ku frakshon di MFK lo kuminsá. I e pregunta sentral ta keda, tur lokual ta sosodiendo na e momentonan aki, ta esaki bo a vota p'e? I tin mas informashon. No sa di e reunion ku a tuma lugá den restaurant Krioyo, hopi konosí akinan na Kòrsou. Su dun'el un tiki propaganda no pagá den Golden Star. Un saludo na tur e trahadónan di Golden Star ku semper ta risibí nos ku masha plaser i ta sirbi nos bon kuminda krioyo ayanan na Golden Star. No sa di e reunion ku a tuma lugá na Golden Star, unda Helmin Wiels a sinta i plania ku dos persona mas ku na su momento hustu nos lo divulgá nan nòmbernan tambe. Anto prepará un plan makiabéliko pa trata na eliminá kontrinkantenan polítiko. I e plan aki a redundá den un envelòp. Un envelòp ku tabata kana rònt i tabata tin ku entregá misteriosamente, sekreto, konfidenshal. Dokumento masha erg urgente pa entregá na e aktual promé minister, awor aki den su status demishonario, señor Dòkter Anders Daniel Hodge. No sa di e reunion di Golden Star y no sa e topico y kico a wordo planea den e reunion ey. Pero un mensahe ta bay na bo persona. Dia den un pais caminda democracia te ainda tin su ultimo suspiro no ta existi esnan ku ta kere ku nan ta kontrinkante polítiko i ta bai usa poder di gobernashon pa eliminá su oponente. No ta eksistí e dia ei. Pasobra na final di dia, abo, pueblo, ta esun ku tin e último palabra. Anto, mañan nos ta start e proseso. Por lage di tin un elekshon awor aki, pero bo rosea tin ku wòrdu sintí. Anto, si bo no ke pa mi rabia riba tur lokual mi ta transmitiendo na bo, ku nan ta bisando. Ku tin ku wòrdu tumá komo medida den bo direkshon, anto bo mes no ke rabia, laga mi sa. Pasobra mi tambe ta bai den e modalidat pasífiko. Pero algu ta bisa mi, i e manera ku mi a weta nan ta bati Huda den wikènt ei, ayanan na montaña, kaminda pueblo ta tin ku kumpra su palu pa e bati Huda, i ku a wòrdu personifiká awe den e persona Helmin Wiels, mi ta kere nos tur sa ku pueblo di banda riba te banda abou no ta kontentu ku bo akshonnan. E no ta kontentu ku bo gobernashon. Ba kritiká tur hende tur tempu. Semper bo tabata sa tur kos mihó. To mira kiko bo ta hasiendo ku nos dushi isla Kòrsou. Ba fomentá rabia, ba krea deskriminashon entre personanan pa ku nan koló di nan piel, nan religion, ba insultá hende muhé, bo kier a ranka nan na kabei. Dos siman pasá ba manda nan sakele ku skòp. Anto awe bo ta bezig ta skòp henter e komunidat di Kòrsou pasobra bo tin falta di kreatividat. Por ta bo no a wòrdu stimá sufisiente na chikí, anto awe bo ta saka bo rabia riba nos pueblo. Pero no, Kòrsou no meresé e akshonnan aki i pueblo lo sabi di laga su stèm wòrdu skuchá. I e proseso ta kuminsá mañan. Join me. Because Entertainment Center. E ta un di e promé reunionnan públiko ku lo ta bai tin den e próksimo simannan aki na Kòrsou. E ta un di e proménan. Join i yega mañan. Laga mi sa ku no ta en vano lokual nos ta vosiferá akinan atrabes di un programa kreá pa indiká bo na tur momento pa bo no lubidá ku ta prohibí pa lubidá. Si no ashonnan e pais aki lo slep for di nos mannan i aki dies aña nos no lo rekonosé tur lokual awe nos konosé komo nos dushi isla, Kòrsou. I awe nos por a weta un artíkulo, un artíkulo, From Curaçao to Cuba, Ten Caribbean Baseball Players to Watch in 2013, di Sur di Karibe, ku ta nos, esnan e islanan den Karibe te na sur, promé ku e kontinente suramerikano kuminsá, te na Cuba, ku ta haña nan komo un di e último islanan den nort, e dies mihó hungadónan di beisbòl ku tin ku wòrdu monitoriá den aña 2013. Anto bosan sa ken ta e number un ku ta wòrdu menshoná den e artíkulo aki? Andrelton Simmons, un yu di Kòrsou. The Caribbean Supreme Baseball Talent. Maginá bo. Mei mei di e diesnan, e no a keda te na Andrelton Simmons. E di dos yu di Kòrsou ta Jurickson Profar, hungando den Texas Rangers. Ora bo ta wak, ora bo ta skucha e ekstragonan ku e yunan di tera. Hensley Meulens ku djadumingu awo ta bai haña su renchi di ta kampion di Major League Baseball Series. Djadumingu awo e ta risibié e promé hungadó 27 aña pasá ku a sali bai Liga Mayó di Beisbòl. Awe bo no ta komprondé ku nos tin ku laga nos stèm i nos rosea wòrdu sintí? Shonnan, aki dies aña. e pais aki lo a slip for di nos man i nos no lo rekonosé lokual nos tata, nos welo, nos wela a biba den tempunan bon akinan na Kòrsou. Anto, ta den siman ei tabata tin un video atrobe ku hendenan ku mi ta pidi Dios pordoná nan, ku no sabi kon di ekspresá nan mes di ser humano. Anto ku aki nos ta tin un ku ta fomentá e diskriminashon djaki pa aya, anto awoki djaki djaya p'aki tambe nan ta fomentand'e. Anto ta tin e video, kon nan yam'é? Et, et, bon, bo sa, e no ta, e no ta ni asina, ya, e ta, e ta, nan ta papia di ku si no ta pa e rasa, den e kaso ki europeo hulandes, den e video, esnan ku a produsié, esnan ku ta vosifer'é, ta indiká ku nos ku ta biba akinanan na Kòrsou lo ta kana ku un wesu meimei di nos lep ku nos nanishi den, mi ta kere nan ke men kokos palmen, nos lo tabata kana rònt ainda si doshen aña pasá nan no la kolonisá nos. Anto, e enseñansa di bida ku mi ta saka for di un video komo tal ta ku e personanan i esun ku a papia i bisa lokual el a biba bisa te ainda no a komprondé esensia di bida. Nos tur ta pareu. Nos tur ta igual. Tin di nos ta nase ku sierto karakterístikanan i sierto birtutnan mas ku otro. Tin di nos ta haña e oportunidat di desaroy'ele mihó ku otro. Pero Dios a traha nos tur na su semehansa, igual. I nos ta haña e oportunidat pa desaroy'é. Pero tin ora gobièrnunan di turno ta permití ku un sombra skur ta biba durante demasiado tempu riba un gran parti di nos komunidat, privando bo di por desaroyá bo mes di un forma ekitativo, kompará ku otronan ku ta nase den un situashon por ta mas mihó den nan seno familiar. Pero e esensia di bida, mi kier sa esnan ku a lesa òf a tende i awe a ekspresá nan mes asina di nos yunan di Kòrsou, shonnan pordoná nan. Pero, di otro un banda, no laga e pais aki slep bai laga nos. Kuid'é. I si abo no sali uni e forsa huntu ku esnan ku ainda tin e kurashi, tin e boluntat, tin e boluntat polítiko pa atrabes di e voto di representashon ku awe mi ta representá, ainda di sali na bo vanguardia, duna nos e sosten. I ta p'esei ta prohibí pa lubidá. E esensia di e Lokual e programa awe, awe dos di april 2013 ta ku nos no por permití medidanan wòrdu tumá den nos direkshon a base di desishonnan di mal gobernashon. Pueblo, si abo no papia, si ami no vosiferá i duna bosan e tipo di informashonnan aki, e kòki, nunka lo bo no sa ta kiko realmente a motivá nan. I nan lo krea kalke historia pa abo tin e persepshon ku ta a base di un gobernashon di un gobièrnu di ayera, awe nan tin ku tuma tal medida. No ta bèrdat. Desishonnan ku ta wòrdu tumá e último seis lunanan den gobernashon ta a base di e maneho di e polítika ku e aktual gobièrnu kier hiba. I no ta tur lo tin. efektonan positivo den direkshon di abo komo komunidat. I mi ta terminá awe bisando lo siguiente, i mi a post e orata ei tambe, Do not follow majority, follow the right way. No sigui un mayoria, sigui e bon kaminda. Mi ta warda bo mañan shetor di anochi ayanan na Because Entertainment Center. Un reunion di klase públiko pa abo bin vosiferá paso nos t'ei pa skucha bo. Prohibí pa lubidá. Share tur e informashonnan ku awe nos a kompartí ku bo, pasobra ta importante pa informashon aki yega na esnan ku por ta awe no a logra skucha. Share konsehonan importante ku gobièrnu a haña ku ta bai tin reperkushon finansiero di hopi miyones di florin ku e gobièrnu aktual di Helmin Wiels, Alex Rosaria, Humphrey Davelaar i tambe esun ku hòrta asiento di Partido par, señor Glenn Sulvaran, kier pasa den bo direkshon komo medidanan pa supuestamente mehorá e aparato finansiero públiko di nos pais. Prohibí pa lubidá. Mañan, Because Entertainment Center, shete or di anochi, huntu ku frakshon di MFK i boso sirbidó Gerrit Francisco Schotte. Un bia mas, danki pa a permití nos den bo seno di bo famia, den seno, den kuna di bo trabou, kaminda bo ta laborá, òf den bo outo. Danki pa skucha i di un forma balansá ku informashon verídiko abo saka bo konklushon. Un felis anochi. Ancestronan preocupa, mi ta invoca boso pa escolta y yuda nos emancipa, sin odio ni venganza.